borom yaphai sokha. Hambai. 12 November 2022, Tipra Mothani Chairman Bagra ni luajima bai bini khorang khnawi tinini Astobal math achuknani bachanani isi sabo jaga kwrwikha. Tiprasarok Tiprano hamjago, Tiprasano hamjago, proman khlai rwkha. Taibo sok phaikha, chini bisingo Ham Sikkim, tamo Hamro Sikkim Party ni President, borom gwnang Baichung Bhutia, bini bagwi taisa yapha khorokdi. Sok phaikha chini ADC ni borom gwnang CEM, EM rok, Tiprasa rok. Baithangni identity, baithangni survival, baithangni existence ni bagwi je warriors rok, o warriors wngkha jotto YTF ni samung tangnai rok. Kiphil riya, abo joto kagojo simi si tongo. Aboni bagwi 72, 73 bochor romwi chwng kok thainwi thaitham bai phemlokjakha. O kok rok hwnkhe sampradayik, bichhinnobadi, shanti sompriti birodhi, baithangni manthai, baithangni sokthai, odhikar no mannani thangkha hwnkhe, songbidhano tongmani manwi no thangkha, mannani thangkha hwnkhe, tamni chwng sampradayik hinjaknai, tamni chwng bichhinnobadi hinjaknai, tamni chwng shanti sompriti birodhi hinjaknai. Songbidhan ki buini bagwi simi de, Songbidhan Tiprasarokni bagwi simibo. Chwng tini tamungwi unnayonni dabio thangyamwi Greater Tipraland, Greater Tipraland tangwi ma sankha. Unnayon simi bai dophano mwthang manya. Ha tongkha hwnkhe dopha mwthangjaknai. Ha se chini sinimung, ha chini sinimung, ha tongkha khe dopha tongnai. Ha kwrwi hwnkhe dopha tongglak. Aboni bagwi chwng poila Tiprasa dophano mwthangna nangnai. Aboni bagwino Songbidhanni 2, 3 tai 4 thara onujayi chwng Greater Tipraland.